Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñra dujor Rohingya bái boin, onora beggún ken asó? Toi onora acá gorí añí ekkán video deháiyum, iyottún añí honodin eilla video no banai añár channel mazé. Toi onora dekí faror uggwá family zeilla niki añáre bicí request gorí hoiyé dé. Toi añí yó cutti no fai hísafe onora zano añí iskul forai de yíanolla. Toi roibar din ekkán añí bicí mani emotional or fúañti bana. Yíanolla onora zodi video gán fura sakso, onora mani sogor faní rai no faribá. Toi ei video gán sai bade comment gorí aibá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu tamam duniyar kuna kuna, decót bidecór mazé tamam duniyar kuna kuna zedún añár Rohingya baf báiyain asé, inore añár torfóttu salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilam de Bormar Gudam Farar, añár nam Muhammod Korim. Añí 2017 salor mazé añí giya Bormar sorkaror maramari mazé, keilor mazé agat háilam. Íba Bangladecor mazé añddi haçi félai, fisór añddi, 10 inci foijjonto fisór añddi haçi félaiye. Toi añí Bangladecor mazé añí elaj thík bábe elaj no far buli añí India aiccí. India aiyóre añí honó elaj gorí no farir. Añár rait din guzoranir mazé añár biyaramor ocánti loi. Toi añár fuaingín só onora. Añáttu fañssúa fua asé, añára fura family mazé háñtzon. Toi añára ehón India Hyderabad mazé así. Toi ehón añáttu uggwá fua hama oinna nái, añí nize hamai no farir. Toi añáráre maincé duwa dile hái fari, no dile uwacá táka fore añárattú e hálotor mazé. Toi asé de añára Rohingya baf báiyain, iín ódde gorib, dháke asé de iín, iíne duwa gorí dile hái, ar no dile uwacá táka fore. Ar zedún Rohingya baf báiyain ókkol asó, iínore añí ekkán Allar waste request gorí hoir, aijja añáre onora bifodot foijjí de, bifodottún uddár gorí loiba. Kali kiyamotor maçor mazé Allah pake onoráre uddár gorí loibo. Ei hotá baijjé hoi no fari, eriyar Indiyar. Allar zator kosom gorí hoidde, ze Kúda banaiye, e Kúdar kosom hái hoidde, añára aijja bát no hái, aijja añára binnar bát no hái. Añára e hálotor mazé, bicí dukkór hálotor mazé añára Indiyar mazé din guzoran gorír. Añárar zedún añár baf báiyain Rohingya ókkol decót bidecór mazé asó, onora ekkána joldittú joldi añárar uzu diyan kiyal do. Allah taala onoráre aijjó azim dibo, kali kiyamotor maçor mazé añára gunágar ókkolore onora zodi bukalure zodi ki bát do, añára besáráre zodi ki sára do, onora kali kiyamotor maçor mazé Allah subhanahu wa taala, kali kiyamotor maçor mazé Allah subhanahu wa taala dibo. Só añár fuain, añár fikkar dara guñça háitta, añí boi no fari, uñri boi no fari, tiyai no fari, lef fari boi no fari. Añár nuar dua fori de añí siyaror mazé boiyóre icára bicára. Háyat zetókkal asé etókkal daktor hoiyé de siyaror mazé boi icára bicára nomaz foribálla. Hána háite hoiyé de siyaror mazé boiyóre tebilor uore loiyóre. Toi añí honó kessú ehón uggwá dabai hái no farir, hama nenai de yiánor surotor uore. Añár fuaingíne bát táni hái no farer. Añár fuaingínottún dhoóñr dhoóñr bimar, biyaram foida ór uwacáttun. Dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol foida ór añár fuaingíne, ek hofta háile, fañs hofta hái no farer. Dui hofta háile, ek din háile, tin din hái no farer. E hálotor mazé onoráre abar hoir, onoráre hát zor gorí maf sai. Añí añár Rohingya musolman baf báiyainor, zeduggún onora decót bidecór mazé asó, onora joldittú joldi ekkána gorí añár uzu onora diyan kiyal do, onora diyan kiyal do, onoráre Allaye diyé de jan, Allaye diyé de mal, ere bútottu ekkána gorí, ar onora Allar waste sodka hariyat musaada gorí aiyó, Allar waste gorí aiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora ekká ham goríyo, mani zodi ki video gán onora no saileyó ar uggwá báiyor hámaka video gán share gorí diyo. Kiyólla onora uggwá share loi ar zedún añárar Rohingya community asé, ze niki modot gorí faribó, incállah ítarar hañsé foóñsibo buli añí acá gorí.